¿Cómo que es la línea que está tronando? ¡Ay! Hola chicos, ¿cómo están? Bueno, ahorita estamos prendiendo la fogata. Aquí está la fogata. Y bueno, pues aquí está el bombón asado. Ponle un poquito para arriba. Ándale aquí. De abajo. ¡Ay! A ver. ¡Ay! ¡Ay, chicas! Ay. A ver, aquí, así. Ok. Muy bien. Es que no aguanto. A ver. Ahora los pongo aquí, a ver. Alice. A ver. Libera mucho esa luz. ¡Salgo! Lista. ¿Quieres? Para las 12. Para las 2. Para Para las 12. 10, 9:30. Son las 9:30. Arriba te la puse a las 9. ¿Qué pasó? ¿Quieres platicar algo? Estoy echando pum. No, es que cuando la madera está un poquito verde, truena. Sí. Esta madera está muy fresca, vaya. Cuando la dejas ahí se seca un poquito y funciona mejor. Subí todo lo que había bajado en estos 15 días. Lo bueno es que yo voy a hacer ejercicio, con eso me va a ayudar. Pues almorcé con mi cena súper bien. Pero súper bien, ¿me explico? Se va a caer. Vamos por acá. Exacto, ahí te ves muy bien. Ahí está excelente. Te ves toda así de aquí para acá. ¿Así? Sí. Platícales algo. Lo que hiciste en la tarde y así. Para que sepan cómo estuvo tu día. Sí, estuvo muy padre. Me voy a ir a correr. Ahora tendría que correr mediodía. Vamos a dejarlos aquí tantito. Ahí. Ay, hola chicas. Alice. ¿Qué estás grabando? Sí, me estoy grabando. Ah, ok. Digo, Very good. Muy bien. ¿te acuerdas cuando abríamos esta puerta? Ay, padre. ¿Dónde está la llave? Ahí debe andar. Alice. Ahí debe andar. Porque sí. Dice mi abuelita